Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan mencoba membuat tutorial cara pemasangan pas konektor tidak menggunakan alat splicing. Pertama-tama kita kupas kabel, pokoknya pisahkan antara kawat seling dan serat fiber optiknya. Lalu kita ukur kurang lebih 20 cm. Kita potong kawat selingnya, lalu kita isolasi ujung selingnya biar tidak kekupas pada saat ketarik-tarik kabelnya. Kita siapkan stripper drop core-nya untuk melakukan pengupasan. Kabelnya masukkan ke stripper drop core kurang lebih 5 cm. Agak sedikit susah masuknya. Nah, setelah masuk, yang tadi kita bilang 5 cm, mau di full juga nggak apa-apa, di 6 cm. Oke, setelah sudah ketemu di 5 cm, kita tekan pakai perasaan, lalu kita tarik pelan-pelan. Ini serat optiknya masih kebungkus yang warna biru, masih kebungkus kulit. Kita kupas pakai tang stripper biar benar-benar hilang yang warna birunya, yang kulitnya masuk di lubang di nomor 3 ya. Posisi jangan lurus, harus miring karena kita posisinya hanya mengupas kulit. Nah, sudah putih begini. Oke, lalu kita bersihkan pakai alkohol, terserah mau pakai tisu atau mau pakai lap, atau mau pakai tisu, kita pakai tisu biar lebih steril. Setelah dikupas serat fiber optiknya, kita coba potong menggunakan clamper. Tapi sebelum kita potong, coba kita mal dulu pakai pas konektor. Kira-kira yang kita potong itu berapa senti. Nah, ini pas konektornya jenis pas konektor buaya. Nah, udah ketemu kurang lebih yang dipotong itu 1 cm, berarti kurang lebih serat optiknya di angka 4 cm karena kita tadi potong waktu kita kupas itu di angka 5 cm. Nah, ini yang kuning ini yang di pas konektor, yang kuning emas itu buat kunci serat optiknya. Nah, kita coba potong pakai clamper. Kurang lebih 4 cm. Oke, kita
kunci, kita potong. Sudah terpotong, setelah dipotong serat fiber optiknya, kita coba masukkan pas konektor. Nah, ini jangan lupa kuncian ekor pas konektor. Nah, kita masukkan serat optiknya ke pas konektor. Nah, itu yang kuning emas buat kuncian serat optiknya, jangan lupa dikeataskan. Nah, lalu yang belakang ekor ini kita kencangkan. Oke, sudah, tinggal ini yang di kepala birunya kita masukkan untuk kuncian di HTB maupun di router yang berbasis FO. Nah, setelah pas konektor terpasang, kita coba tes pakai visual locator atau laser fiber optik. Kita tes pecah atau tidak. Untuk cahayanya, oke. Setelah ini kita coba ujungnya fiber optik. Nah, ini ujungnya fiber optik, kita cek pencahayaannya sudah bagus, hasilnya tidak pecah, dia udah bulat. Biasanya kalau bulat begini redamannya bagus, standar itu di bawah 20. Nah, kita coba pasang pas konektor, kita coba cek cahayanya masih tetap bulat, fokus. Oke, kita coba pakai OPM, redaman dari visual locator atau laser fiber optik. Nah, di bawah 20 itu masih bagus, redamannya di bawah 20. Kita coba dari redaman dari HTB. Nah, di bawah 10. Intinya kalau redaman di bawah 20 itu sudah cukup bagus. Jadi kurang lebih seperti itu cara pemasangan pas konektor ke fiber optik.